Uwo mugabo kwera arandi. Abandi bafise inda barabagura utunyama, uduceri bitanu muzi babiri iyo bababikiye mugajehe nta n'ijana umara gusaba akanyama gafirita kanye nkingenge ndaramba. Umve mukama Remerine, ndagusaba niryo nyene ndakuzihe jewe. Turisha ikiyiko kimwe. Nyemuga twubahane. Aho uriko urasorora cyangwa uriko urarya wenyine? Niwe ndagusororeye bisigwa nawe ko cyo kigiyiko. Oya, nawe ukambura umuryarya. We shanje, mubahane resha je mu bintu by'uburofu je ndagusororeye wewe asa mubwe. Nyemuga, je sindi umwana resha. None reka nkurire. Umbwire rero, je ndi. Urabiriha we muhudumu, urabiriha wewe. Nyemuga, je ubwo bwenzi bwawe turabunje. Uhebe kuguma unihira. Ndanihira nyene. Irya uri kirofa kweli gusa muhungu. Nyemuga. Nubwo nibona rya mugabo je mama yangu umugore muhira arandiye. Umugore wanje afise inda, none afise inda aguma ngo umwana ngo agombye inyama, ngo umwana agombye ibi, nanjye nkaraba umwana ari mu nda avuga. Umviriza rero, umugabo ahantu uwundi uravyumva mubasha isombe be n'imyumbati mibisi. Umve mukama. Urumva idatetse hamwe Remerine. n'ibikongoro bijya vyo mw'isoko bata niho umwana rovyuka rukomeye rufise inguvu. Ewa rugeze kwa kuko ikongoro. Aho ndakumva atari kwaje basha kurako akuvuze ko aho Ubwiza umugenzi rero ndagwanira ibintu biri sawa, biri sérieux. Niwe mugenzi mfise. Utire ndamubashe ikongoro, igishamvu, isondo isindo zimuha. Aya imyumbati mibisi ivuye mu murima. Aho rero mpanuye nk'umuntu w'umugabo, aho ndakwemeye. Yewe, kugendana n'umugenzi nka jewe nibyo sawa. Basha. Yo guhanura ikintu kizima. We ni sawa, utire ndamubashe ikongoro, igisombe, umugorigori. Oya, suko umubashe isombe n'imyumbati mibisi. Urabyumva? N'isondori. Isondori ntuzisige, imyumbati mibisi ivuye hehe? Mu murima. Nako. Ushitse ucumuha kandi ntayisarure, aheke yuko nyene. Ari mibisi ndabijya bishira bibiri. Rero umugenzi. Nuko. Usanga umwe arangiye baguma urabona muhira ngira gutaha muhira. Wa mugabo wanje we, urandiye ibigenze gute? Abandi bagabo batashe muhira bazi ko umugore afise inda bazana n'akanyama, bakazana n'ibiki. Aho ubona ashitse muhira mpunzi. Umviriza rero wa mugabo, ndakubwiye none uko ugiye muhira nta kintu utwarana. Je nigira nkine, je ntwara niki? Uri kirofa, ndakubwira ugiye muhira twarana iyo myumbati mibisi ayihekanye niyo mishishwa, niho umwana azoza ameze neza. Ivyo nta Kandi kibazo. niho atagushwanira. Okay, uzamva kuvuze rizima. Oya mugana we, Umve mukama. We ndudu, umviriza ndudu, ugira mere kuza baze so. Yema, none uri umugenzi. Nende umugenzi? We nagusororeye bisaba nyene witonde nze ndaguhereza kuko. Oya, naje babanduzane dayi ha. Wabonye wa mugore wawe ari? Mukuzi mu ntange aziriye. Reka ndakuzire kwanza neza. Akaraya n'agace umva neza, umviriza rero wa mugabo we. Ego. Nta kuntu wozurana muhira umwana aguma asaba inyama, asaba umuceri, asaba agafiriti, ndakabura nawe ukicara ku biraya. Aha rero aha hey ari ni sijui niongee nini jamani, yani hapa na mtu alipela niende kununua nyama. Ndaguha amahera yanjye, je narakubwiye, je mfise amahera mana yasize muhira. None izi mfungurwa mana ndimo ndarya je ndundu nizi mfungurwa ndundu siwuzinguriye ndundu. Makongoro ishwe wizi fungurwa ndi. Je ni ndundu urazinguriye, ndundu siwe ndundu uzinguriye. Yaani, wewe msinichanganye kabisa. Yaani wewe nipela niende kununua nyama. Hivi mtoto wangu anataka nyama kabisa. Wa mugore. Wewe we. Mimi naongea na bwana wangu, songea na umbwa. Unasikia? Mako mvirizane makongoro, jewe kamba bibananira gutunganya urugo rw'iwanyu mukaza gushwanira mw'isoko ishwi je ndigiri. Uguma ngahandi. Mnasangira wewe. Mnako mnasangira. Ah, ndisangira. Hapo wewe washaka umugabo. mugabo wanje, icaraho, icaraho. Umviriza rero sha wa Yewe sha mugore we, mugabo umviriza sha wanje, mugore we. uzamuhendagiza Umviriza wa mugore we. kugura ibintu vy'aguhangara. Umviriza wa mugore we. Niwe yambwiye ngo Nawe katina pumbavu mbwa mwepesi kabisa. Umviriza wa mugore we, aho mugore wanje yokubona yokujuda. Ankoze iki? Asumbye iki jewe, eh? Yakura uriko urafata iyi karuvati wayimeneye ibe. Wewe sintangure nawe. Je gusa inge gusa jembe ndigira mu yusa. Uja hewe, uja, uja he. Nkiniramwe ntari migira asubira nkuko ubego je ndapfa nyina muhira. Je gusa wewe. Umviriza amakongoro, jewe nditahiye. Yashaka inyama. Nta muntu umwana je kuba nkiniramwe asubira nkiniramwe kubego je ndapfa. Yishwe pambana. Ndundu. Urabona mwana ibyo so hangiriye, urabibona, urabibona, ndamusaba ibyo ngomba akabinyima. Undi so wawe uyo harabigira uyu. We gusa reka gusa kunteranya n'umwana. Ziba, ziba, nakutakagura amakofi jewe. Je gusa nundi. Kakija kugura amaguru lako. Funga kabisa. Ngomba merane ndakugura inyama. Je gusa yaba afise amahera nose ndari kuguha. Ibi navyo ni biki? None ivyo je none ni je none ndarimo ndabirya. Hotera minsi Je shaka yose. inyama, shaka inyama n'ipilawu n'agafiriti kameze neza. None aha niwoga ibinyene. Jewe ivyo sina byo shaka. Nuko navuze ko atabyo agomba. Chere uwo mwana none ngaha katari mwana aha Umuva katavuga. nkande, umuva nkande. Katavuga no. Taye kwanza, twende nyumbani tumaliza nyumbani. Nenda, nenda shetani mkubwa wewe. None, Wewe, acha none- sipaki. Sipakisi. Allah Allah Allah.